Hello. Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot nga to an sa tong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat kan Familia del Rosario Riva, asin ni Mercy Capistrano. Pasasalamat sa gabos na biyayang inako kan Pamilya Bunyag, Dolot kan Bunyag family. Pasasalamat sa ika-15 anibersaryo sa kasal, asin sa gabos ng biyayang naresibi, dolot ni Bibi and Joseph de Sena. Pasasalamat kang Naga Sarong Banggi sa ika-52 na anibersaryo. Pamibi para sa karahayan ni Lawas, ni Dasalve Rombano, Julia Tablizo, asin Romeo Azor, asin sa Diyos no natabang sa pagsasadiri, dolot ni Nene del Rosario. Pagpasar sa bar exam ni Ruel Alcantara, dolot ni Ednalyn Alcantara. Pamibi para sa karahayan kan salud ninda Arnold Bunyag, asin Arnold Corby, dolot kan Bunyag family. Para sa mabilis na pagrahay kan gabos na may helang na miyembro kan CRC LLFCC. Especialmente ni Salve Cabral asin Tebe Hamunte. Pamibi para sa karahayan ni Lawas asin sa kaharayo na katibaadan ni Rosaria Asense, Janet Villafuerte, Juliet Navarro, Dolot kan Villafuerte family. Pamibi sa karahayan ni Lawas, pagiging harayo sa katibaadan asin bendisyon sa pangkabuhayan ni Arnold II, Cindy Bunyag, Maria Faydona Rodriguez, Jerome Rodriguez, asin pamibi sa karahayan ni Lawas ni Naviel Maria Rodriguez, Carmen Bunyag, asin Arnold Kirby Bunyag, dolot ni Binang Bunyag. Para sa kaumawan ni na San Judas, San Jose, Santa Rosa de Lima, Santiago, asin ni Inang Peña Francia, asin pamibi para sa karahayan ng salud, harayo sa katibaadan, bendisyon sa pangkabuhayan, ni Mary Jane Prado, Roderick, Virgie, Francia, Alexis, Joseph, Bibi, Judy, Luis Marie, Christian, Naina, Dolot Canyantero and Decena family. Para sa marahay na salud ni Sean Robredo, Dolot kan Robredo family. Para sa kalagan mga minasunod, Nina Maria Clara, Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Jose, Juan, Epifania, Antonio, asin sa gabos na kalag, Dolot Canyantero and Decena family. Nina Evangeline, Edna, asin sa gabos na kalag, Dolot kan Robredo family. Ni Florentino, Dolot ni Fe Bagadyong, ni Mary Christine, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Mercy Capistrano, sa kalag ni na Salvador, Sotero, Severino, Cesar, Juanito, Virginia, Marcelo, asin sa gabos na miyembro kan CRC Nagadana, dolot ni Dote Monte, asin sa kalag ni na Gloria Amado, Fermin, Lucena, Daniel, Avelino, Santos, Renato, dolot ni Brad Pau. Ngunyan, iyo an ika-8 Domingo nin taon. Ang tema, an pagusga sa kapwa. Kita gabos may kaluyahan asin kakundian. Bago kita magusga sa kapwa, kaipuhan na mahiling manyato an sa tuyang mga kaluyahan. Magtinarabang tabangan kita, tanganing mahali na ang mga kaluyahan, asin ang mga salang paghusga.
Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pelahio, ang sekretaryo kan Arzobispo, as in Director kan Archdiocese of Cáceres, Office for Mission and Evangelization. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kundi kauyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahalay, kami sa imo pinahuli. Unganin pagtiripon ni mga magturugan sa imong karon. Pagtugod yamon ugod maglaron, ikaandaw na kami ako. Marahay na aldaw po sa Indogabos, mga tugang. Marahay na aldaw man po, Padre. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako antang sa itong mga kasalan, tangani magkaniko kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyaw kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marayan buo. Inoong mamika, rinurugyaw ka, sinasamba ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, nagmula kong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, Padre langit mo, Diyos na makakamahal.
kagurangan aking bugtong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, hapit ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, Pahirapi kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Pagkuhaan sa mong pakimahera, Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, karati kami. Dahil kasanaan, banal, kasanaan, kagurangan, kasanaan, orok, kalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Pakarahaya kagurangnan, ang lakaw kan mga pangyayari sa kinaban. Asintawan sa imong simbahan ang kaugmahan, patin katuninongan na makapaglingkod sa imo, nadainin kaulangan, ininahagad mi, sa ngaran ni Jesukristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na naubuhay asin nagahade, kay ibamo asin ni Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Maaaraman an ugali kan tawo, sa paagi kan mga tataramon, na minalwa sa iyang nguso. Magmaan kita sa satuyang itinataram, asin hinguwaon, na maging malinig ang satuyang puso. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. An itinataram nin sarong tawo, nagpapahayag kan sa iyang mga sala. Nakakaarog iyan sa sarong saraan na minasara kan ati. An pag-isip nin sarong tawo, nagpapahiling kan sa iyang ugali, siring na an horno, nagpapahiling kan ano manabarana sa koron, na ilinaog dyan. Mabibidbid mi kung paano inataman ang sarong kahoy, huli sa mga bunga kaiyan. Asin maaaraman mo ang namamatayan ng sarong tawo, huli sa iyang itinaram. Dai mo pag umawon ang si Isayman, bago mo siya madangog na magtaram. Iyan ang tunay na pagbalo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Marahay ang pagpasalamat sa imo, kagurangnan. Ang pag-awit nin mga pag-omaw sa imo ngaran, o kahorahalang kawing Diyos, ang pagbalangibog kandanay mong pagkamuot, sa pagkaaga asin kan sa imong pagkamaimbod, pagkabanggi, sa tugtog nin plauta, asin nin arpa sa tanog nin lira. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Huli ta ika kagurangnan, nagpaugma sako. Sa mga gibo nin sa imong mga kamot, minaawit ako sa kaugmahan. Kagurangnan, marahay na magpasalamat sa imo. Kadakula kan sa imong mga gibo, kagurangnan, hararom nagayo an sa imong mga kaisipan. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. An sarong mangmang, dai kaini makakasabot. An sarong patal, dai man kaini makakasabot. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. An pagtubod niyato sa ikaduwang buhay, iyo ang makakapagbutong sa satuya na mabuhay sa karahayan.
An pag-andam niyato para sa ikaduwang buhay. Gibohon niyato sa paagi kandanay na pagsaksi sa pagkamuot ni Kristo. Inanyogon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kun an malalapaon, asin kun an magagadanon, masanglianak kang bakong magagadanon. Mauutob ang kasuratan na nagsasabi, nadaog na ang kagadanan, lubos na ang kapangganahan. O kagadanan, hain ang kapangganahan mo. O kagadanan, hain na ang sa imong kapangyarihan sa pagkulog. Ang kapangyarihan kan kagadanan sa pagkulog, iyo ang kasaalan. Asin ang kapangyarihan kan kasaalan, iyo ang katugunan. Alagad salamat sa Diyos, na iyo ang nagtatao sa to, nin kapangganahan, huli kay Hesukristo na sa tong kagurangnan, kaya ngani, namumutan kong mga tugang, maging pusog kamo sa kamasarig. Magdanay kamong mahigos sa trabaho nindo para sa kagurangnan. Huli taaram nindo na bakong sayang ang anuman na paglingkod nindo sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaipuhan ang pagpahiling nin marahay na pagpadara, tanganing ang disipulo magin sarong tunay na paratukdo. Ang pagsaksi, iyo ang paghiras kan liwanag ni Kristo. Matindog po ang kabo sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Asin idinagdag ni Jesus ini mga halimbawa. An buta makabit daw nin kapwa buta. Day daw sindang duwa mahulog sa kalot. Ang disipulo bakong orog ki sa maestro. Minsan nga ni kung tatao na, makakaarog sa maestro. Ta daw taminamaanan mo ang muta sa matanin sa imong tugang. Asin dahi mo nahihiling ang pasagi sa imong mata. Paano makakasabi ka sa imong tugang? Tugang, haleon kung unang muta sa imong mata. Kundi mo nahihiling sa pasagi sa sadiri mong mata. Hipokrito, hali ang unaan pasagi sa imong mata, dangan makakahiling ka nin malinaw, asin mahali mo an muta sa mata nin sa imong tugang. Daing marahay na kahoy na nagtatao nin marahay na bunga. Ang kahoy, namimidbid sa bunga. Ang baliigang, day ginuguno sa mga tunok. Ang ubas, day man ginuguno sa mga dawog.
An marahay na tao, minagibo nin marahay. Hale sa karahayan, nayaon, natatago sa iyang puso. Asin ang maraot na tao, minagibo nin maraot. Hale man sa karatan, nayaon sa iyang puso. Hulit akon ano ang nasa puso, iyo man ang minaluwas sa ngoso. An marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. An katotoohan, an mapatalingkas sa indo. Surat pastoral kan Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Mga tugang, mapasatuya lugod ang katotoohan ni Kristo. Siya na nagsabi, kung padagos kamong masunod sa sakuyang katukdoan, kamo nanggad tunay na mga disipulos ko. Mamimidbidan nindo ang katotoohan, asin ang katotoohan, mapatalingkas sa indo. Sa pagrumdum niya to, kanal daw kan EDSA People Power Revolution. Ngunya na Pebrero 25, kuno arin ang ibabaw ang katuninongan sa pagbawi kan sa tong katalingkasan. Nangangapunan liwat kami sa indo, anumanan sa indong kolor o kamugtakan sa sosyedad. Arami, nabakong malinaw ang dakol na bagay orog na sa politika. Manlain-lain ang satuyang paghiling. Ang nakakamundo ang presenteng pagkakabaranga sa nasyon, huli sa politika. Siring paman, lugod ang karahayan kang gabos, iyon orog niya tong panganugonan. Galangan niya to ang labang saro, dahil kita magpadara sa ungis, likayan ang paghatol, maurop niya tong hanapon ang katotoohan, gibuhon ang tama, isikwal ang sala, asin ang maraot. Dakul sa sato ang nawawaran gana sa tataramon na politika. Alagad, inaalok kita ni Papa Francisco na bagong pahalagahan ang politika bilang sarong maginaong bokasyon. Asin saro sa pinakahalangkaw na lawog nin pagkamuot, huli tahagad kaini ang karahayan nin gabos. Hapot pa niya, maghiro daw ang kinaban kun mayo nin politika. Mayo kaming kamauotan na gawon sa indo ang mahalagang papel sa pagpakarahay kan sosyedad, niyang katungdan kang gobyerno. Alagad, yaon kami tanganing magtaunin giya, moral asin espiritual, susok sa samuyang misyon na magpahayag nin katotoohan, nagikan sa pagtubod. Haranina ang pirilian, asin buot ming magpagirumdom na diretsyo, asin obligasyon nin lambang namamanwaan, ang talingkas na pagboto, tanganing paurugon ang karahayan, asin interes kan gabos. Alagad, labi kaming nariribaraw sa hayag, asin pahilom na pagbaliktad, pagmanipular, pagtago, pagdaog asin pag-abuso kan katotoohan, arog baga, kan pirit na pagliwat kan mga pangyayari, kan nakaaging panahon, historical revisionism, paghirakan istorya, pagpalakop nin fake news, asin mga usipon, disinformasyon, ang pagbabalangibog nin salang informasyon o mga gibog-gibong usipon, tanganing influensyahan ang isip nin tao. Tahoban ang katotoohan, asin mangraot nin marahay na pangaran. Igwan nin mga troll farms na nagsasabuag kan virus nin kaputikan. Siya saton nyato ang satuyang sadiri. Tibaad, kaibaman kita sa nagpapalakop kan virus na ini nin kaputikan.
na marikas maglakop, asin magpabagol kan sa tuyang konsensya, na magpugol kang kakayahan, na magmidbid sa Diyos, asin na maggalang sa karahayan, asin katotoohan. Gayod, data na ngani, namamangnuhan, na igwana nin pandemya, nin kaputikan. Seryoso ang bagay na ini. Sa surat na ini, mayo kami nin pigsusurog kundi ang katotoohan. Kaya buot ming magtao nin patanid sa mararahon na pagliwat kan istorya, mapapadapit sa martial law asin ed sa people power revolution. Kan 1986, nagkapira sa samuyang nakakamatuang obispo, miyembro na kan CBCP. Nagpaluwas kami nin post-election statement dapit sa mahiwas na darayaan sa eleksyon, sa sistematikong pag-agaw kan diretsyo sa pagboto, sa mararang barakalan nin boto, ang pagratak ang election returns, ang mga pagpatakot, ang terorismo, asin ang paggagadan. Asin susog sa nasabing statement, ang sarong gobyerno na pangdadaya ang paagi sa pagdanay sa kapangyarihan, mayo nin moral na patugmadan. Kaya inagyat mi kamo na magsyasat, maghatol, asin maghiro. Piglinaw mi man na dapat na paghiro bako sa paaging maringis, kundi matuninong. Arog na ngani kayan ang nangyari. Ang mga namamanwaan, ang NAMFREL, ang COMELEC, ang mga computer technicians, ang mga poll officials, mga milyon-milyon na mga ordinaryong botante, ang Radyo Veritas, asin iba pang mga media, matuninong na naghiro. Dahil naninda masaho ang mararang pagparibok asin pangdadaya. Kinuyog nin mga tao ang sa indang konsyensya. Asin ang nangyari, naghantong sa EDSA. Dahil may pigimbento ang makangalas na pangyayari sa EDSA. Nabunga nin pagtubod asin pakikipagkapwa. Nagin kabtang lang kami kaini, kaiba kamo. Nasaksihan nindo ini, asin kan bilog na kinaban, asin ini minidbid sa kinaban bilang people power. Ang matuninong na revolusyon, bakong gibonin sarong tao, partido o kolor. Ini kapangganahan kan bilog na banwaang Pilipino. Dakol sa mga obispo ang nakasaksi sa isog asin dahas kan martial law. Asin abot ngunyan, nakatalaan sa mga dokumento ang pagbalga sa diretsyo, ang mga biktima nin dahas, ang labi-labing korupsyon, ang dakulao na utang na nagpalubog kan ekonomiya, asin nagpalugbog man kan banwaan sa utang, huli sa sarong pamamahala nin diktador. Liwat, bako meaning imbento. Ini nakagurit na sa istorya. Alagad ko niyan, pirit na binabaliktad na. Nakakahadit ang pagbaliktad na ini kan istorya, asin garo pagpara kay ini sa pagrumdom nin tao, sa paagi nin pagsabuag nin mga salang usipon. Ini sarong pagbasang-basang sa katotoohan, ang pagsabuag nin kaputikan, sarong paghudong o paghilo, sa satuyang paghuna-huna, pagratak nin mga moral na pundasyon kan satuyang mga institusyon. Ang pagpasipara sa katotoohan, makakaraot sa to nin huli, tan pundasyon nin marahay na sosyedad, asin pamamahala, iyo ang katotoohan. Tutugutan ta daw nakaputikan ang itukdo sa satuyang mga kaakian, sa eskwelahan, nakaputikan ang maging sukol ninle o sa pag-utob kay ni? Anong mangyayari sa sarong pamilya o sosyedad na dai nakapatugman sa katotoohan? Mga tugang, daita isakripisyo ang katotoohan. Manindugan kita para sa katotoohan.
Tandaan ta na ang karahayan na suhay sa katotoohan sarong pagsaginsagin. Ang paglingkod na bakong susog sa katotoohan sarong panggagamit sana. Dawan pagkamot na dai nakapatungbad sa katotoohan sarong sentimiento sana. Ang eleksyon o ang anuman na proseso na dai nakapatugmad sa katotoohan sarong panluloko asin dai matitiwalaan. Magkakambala ang katotoohan asin katalingkasan. Kung basang-basangon ta ang katotoohan, binabasang-basang taman ang katalingkasan. Ang pagbaliwala kan katotoohan, pagbaliwala man kan katungdan na manimbagan. Madadawag ta daw ang korupsyon kun mayo nin katotoohan. Kaipuhan, handa man kitang atubangon ang katotoohan, mapapadapit sa satuyang sadiri. Kaya po, asin huli man sa maabot na perilian, nangangapudan kami sa Indo, mga tugang, urong na kamong mga hobenes, napakasya saton ang mga nangyayari, mapapadapit sa pagpaurog nin makakatotoohan asin matanos na sosyedad. Mag-urulay kamo asin maglinaw nin isip. Siring man kamo ang magdesisyon. Hinanyugon ang sa indong konsyensya. Pareho man ang sa tuyang minamaot ang karahayan nin gabos. Susog sa liwanag kan Ebanghelyo ni Jesus, agihan tandalan nin katotoohan, karahayan, asin katanosan, bako ang dahas, pagbalos o karatan. Mga tugang, dahil lugod kita magsuko sa paghanap, asin pagsurog sa katotoohan, sa paagi, nin rason, asin pagtubod. Sa iribahan, na paghurup-hurup, sa pag-urolay, sa pagpamibi, asin paghiro. Lugod ang katotoohan ang magbugkos sa sato gabos. Manumpungan taman lugod ang katotoohan na mayong iba kundi si Jesus. Nasiring man iyon dalan asin ang buhay. Asin kun ang Diyos kaapil ta, sisay ang makakalaban sa to. Hagadon niya to, ang mga pangadji asin pagampon kan sa tuyang mahal na ina, reyna nin katuninongan. Lugod, bendisyonan kan mahal na Diyos, ang sa tuyang paghinguwa, na mga ibabaw ang katotoohan, asin karahayan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Para sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, Pablo Virgilio David, Presidente, CBCP. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos namang makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hale duman madbalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. pamibi nin banwaan. Idulot ta sa mahal na Diyos ang satuyang mga pamibi, para sa satuyang sadiri, asin para sa bilog na kinaban. Ang satong simbag, kagurangnan, sa
sa imong pagkaherak, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan sa imong pagkaherak, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos na makapangyarihan, ilinigtas mo an maluya, asin pinadaog mo an mga api. Giraray, daoga an mga nagdadara nin karatan sa kinaban. Gibuha kaming instrumento sa pagtabang sa mga naaapi. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan sa imong pagkaherak, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, pinadarahan mo kami nin mga propeta, asin mga parahulit. Bukasan mo ang samuyang mga isip asin puso, na maghinanyog sa imong mga tataramon, tanganing ini sa mong isabuhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan sa imong pagkaherak, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, ara mo ang samuyang iniisip, asin kun anuman ang samuyang minamauot. Bukasan mo ang samuyang mga mata, tanganing mahiling mi ang dalan pasiring sa imo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan sa imong pagkaherak, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, paalawan mo ang gabos na nagmumundo. Tauwe manin kusog ang gabos na nagtitios. Kahiraki ang mga naghihelang. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan sa imong pagkaherak, hinanyugaan sa muyang pamibi. Hinanyugaan sa muyang mga pamibi, kagurangnan, asin itao mo sa mo ang sa muyang mga marahay na kamawotan, ininahagad mi, huli Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sa Thank you. ang sakuyang buhay sa kupaman. Kauman sa kuyang puso asin kalag na ikada na inapaglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asin buot. Inunusay ko sa imo kakalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako kamurangan, nabaganay na maglingkod sa imo. Ang sakuyang panugasa sa Matindog po. Magpamibi ko ang mga tugang, tanganan sa ko sinang sa indong atang, maako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, nasamuyang kaglalang, ang tinapay nin arak, na dinudulot mingunyan, iyan tanda nin sa imong pagkamoot, asin pagsamba, sa bagsika ining pagdulot, madaralugod kami sa kaligtasan, huli Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Tan mga aki,
naharayong isiniblag kan krimenin kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu, tanganing ang banwaan na nabilog, sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan, kan manlaylain mong kadunongan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan espiritu. Kaya kay riba kan mga koro nin mga angheles, nag-oomaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan ang inadigdig sa ngarang kang kagurangan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maninkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay na tipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan ipinapangarepan niya mo, ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kanyang ikamagpo. Kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco,
kan sa mong obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamunawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muya ngonya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin daray kami pagdarahasa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Purita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
Heso Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kunded pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Pero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan, mahirapin kami. Pero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan, mahirapin kami. Pero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan, awi kami ning katuninongan. Maluhod po. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. O Diyos nin kaligtasan, lugod ang sakramentong ini, na nagpapakusog sa mo digdi sa daga, makadaraman sa mo sa buhay na daing kasagkoran, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan niya to ang sa tong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Jerome Pelagio. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsors, Naga Sarong Banggi, as in Absalon Abio and family. Salamat po. Ang mga nagbasa, as in ang Ministro Laico, as in sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, as in ang sa indang mga pag-iriba, as in sa gabos po na nakisumaro sa misang ini. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento as in pag-iriba kan PBN Broadcasting Network as in Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 as in sa PBN Broadcasting Network o KFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming as in sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like as i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.